Шупашкарти оперӑпа балет театрӗнче чи вӑрӑм бутерброда хатӗрлерӗҫ. Ун тӑршшӗ 105 метр ытла пулчӗ. Ӑмӑрту вӗҫленсен тутлӑ ҫимӗҫе кашниех тутанса пӑхма пултарчӗ. Ӑста поварсем кӑтартса тата пулӑшса пынипе бутербродсене Шупашкарти 8-мӗш ача пахчине ҫӳрекенсем хатӗрлерӗҫ. Хӑвӑрт апат пурне те килӗштӗр тесе йӗркелӳҫӗсем тӗрлӗ варенипе ҫырла усӑ курнӑ. Хӑмла ҫырли, чие ҫырли тата 100 ҫырли. Ҫӑкӑрне ачасене аслисем касса хатӗрлесе панӑ пулсан, мӗнле ҫырлапа илемлетессине вӗсем хӑйсем суйланӑ. Пӗчӗкскерсем тунӑ пылак апата хӑнасем хаваспа тутанчӗҫ. Бутерброд вӗсене ача чухнехи вӑхӑтсене аса илтернине нумайӑшӗ палӑртрӗҫ. У меня идея само собой. Бутерброд тӑвас шухӑш пуҫа хӑех пырса кӗчӗ. Чи малтан интернет уҫлӑхне кӗрсе вӑрӑм бутерброд мӗн тӑршшӗ пулнине пӑхрӑм. Вӑл 43 метр иккен. Эпир вара 45 метр тӑвас терӗмӗр. Бутербродне ятарласа пылак турӑмӑр, мӗншӗн тесен урамра шӑрӑх. Улма-ҫырласене ҫуса тасатнӑ, вӗсем сывлӑха сиен кӳмӗҫ. Пылак апат пурне те ҫиттӗр тесе 45 килограмм ҫӑкӑр, 20 килограмм варени тата 10 витре ҫырла усӑ курнӑ. Ача-пӑча тунӑ бутерброд ӗмӗрлӗхе чӑвашсен историне кӗрсе юлӗ. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Маларах чӑваш ҫӗрӗ ҫинче 120 метрлӑ кукӑль тата 475 килограммлӑ кекс пӗҫернӗ пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев.